Phuloni lapen Centre Municipal Board keparlo Ward nong 6 along APHLC asong pen Ward Committee keseng asai kedengpon. Phuloni ahavar keparlo Tarabasa ahithi adunghet kedo Sarthe Ronghang arong along Jakhong po niphai 30 arni arni kangsam porphai 4 apor malom APHLC asong pen Ward Committee keseng amei kepamanpon. Bangso amei along kadokave rat chetong sar pen meiphu Nong-e Hanse, dun meiphu Jem Taro, chunbang Sonsing Terang, dun chunbang Khoya Sing Tokbi, Organizing Secretary Sarkui Rongpi, Longpi Tisso, Levis Terang, Komol Teron, Busing Terang, Treasurer Joysing Teron latum aphansi jongponsi non kevangji Town Committee kilik along koson pen keklemdam nangjima lapen chepahai thekjima pu alamthe heihui chethan chimumponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Mirsing Hanse lapen Langhin pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. Cheporai pon alam lahelo. Netum la non kevangji, la non Municipal Board lo ba Town Committee dak Phuloni constituency along, lake nelitum ajat pen tame APHLC si chepahai vekji. Lapen netum khatang lake netum do-an seat 10 angbong ke netum hai, at least netum seat 8 abang ke netum hai pahai vekji pusi netum la kadokave member lapen member pi atum lapen secretary, president anta chingvai-etlo, alanglitum an tame lason thotsi keklem pangtangponpo pusi alangtum puthiplo. Lapen ahokpetlo labang ke netum kadokave tame chekroi pensi netum labangso committee pen la non kevangji Ward Commissioner aphan abang ke netum pahai vekji. Bapak abangphu abang le chotoidun setame. Seta labangso amei along abang ke netum la candidate abang ke select ponpelang. Seta non kevangji ako la non laso a-nomination committee atum do, lasi latumsi mo selectpo. Komat candidate ma lapen labangso candidate ma bahire ke anu kaprek abang ke netum asong along ke nangpathurdun longle. Independent ta ho, ba kopine neli ticket longle apot akaprek asong thurdetji, labangso abang ke netum ke matha ponpe lapen netum ke pathur longle. Lasi la netum ma aphan ma kejong, la committee asor pensi decision enpo, labangso decision atengsi netum ke kam klemponji. Laso abang ke pini amei along netum kejongpon abang ke Nong-e Hanse. Alangliphan abangsi pini labangso committee along ke president alangliphansi bakponlo, lapen te assistant secretary abang ke netum kachinghon, general secretary labang ilitum kachinghon Sonsing Terang. Alangliphansi president lapen secretary arpu alangtum ahaniphansi peklo.